читон чылларда, я. Изен ползын прайзына. Ине тілі халых пірігізі позының асхынҷы чіме лекторийін пӱӱнгі кӱнде апарча, я. Паза чоохтирбыс, пу сезонда піс пӱӱнгі кӱннең тоосчабыс, я. Июнь, июль, августта прайзы ӱнде тынағға парыбысчалар, анаң кӱскӱзін пазох тоғызыбысты пастирбыс, я. Пӱӱн пістің уғаа, мин сағынчам, чапсых кӱн. Сірер пілчезер, я, пу иргі календарь тузынаң кӧрзе, Николай Фёдорович Катановтың пӱӱн тӧреен кӱні, я. 157 чазы пӱӱн. Аннаңар пӱӱн иртеннең сығара піс Клавдия Ивановнаң Катановтың памятник хыринда тоғас парғабыс. Аннаңар пістің студенттер килгеннер, я, Наталья Николаевна Таскаракованың, ол чыл санын хатығда группаны чыып, андар чахайах саларға чӧрчеттір. Мин аны пілбеен полғам. Аннаңар сағынчам, чахсы. Я, уғаа чахсы. Аннаңар Клавдия Ивановна Султанбаева, педагогика наукаларының докторы, Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің доценті. Піс аны хығырған полғабыс апрельде. Ну, киліспин парған, аны командировка чорығы тус парған, я, майда тіпче. И ӧӧркі чайааннар Николай Фёдорович Катановтың тӧреен кӱніне килістіре Клавдия Ивановна пӱӱн піске ыс пирділер. Сірерге сӧс, Клавдия Ивановна. Алғыс, алғыс, Нина Семёновна. Изеннер, пазох чыылысхан чон, чииттер, паза мындағ хакас чонның прай Катановтың чуртазынаңар пілерге читкен чон. Пӱӱн прайзыңарны мин алғыстапчам. Хазых полза, ӱс чыл пазынаң Николай Фёдорович Катановтың 160 чазын таныхтирбыстыр. Кӧп арах чон полар, сағынчам, паза кӧп, ниме, мероприятиелер полар. Ниме, чылдаң чылға мындағ пістің кибір азыл парған Николай Фёдорович Катановтың тӧреен кӱн памятник хыринда, паза университетте, пілчезер, Катановский хығырығлар полча. Чииттер анда тӧремін хайда-хайдар кӧп араласчалар. Че прайзы ла пілбинче полар, Николай Фёдорович Катановтың чуртазы ниик ле полбаан, мин аны істезіп, нинҷе он чыл азыра айғас парим. Анаң Казаньда, Хазан чирінде, я, пу татарларның чирінде, аның сӧӧгі анда чітче. Пӱӱн хай пірее чапсых фотографиялар мин ағылғам ох, оларды чон алнына сығарарға амны тітінчем хай пірее нимелерін. Аның анда читіре істезілбеен тоғыстары кӧп. Че пӱӱнгі туста, ниме, ол тоғыстарны чахсы істезіп, ниме, паза пасха сағамғы тусха килістіре, историография хоостыра, аны хатап наачылаҷаң андағ піске ӧнетін тӧстирге кирек, мындағ лаборатория оңдайынаң исследовательский андағ группа кирек піске. Но че ол сурығ ӱлгӱлер алнында пір ле хати турбаан, че пока пӧгілгелек. А пӱӱнгі минің лекциям орыс тілінең культурно-филологическая концепция Николая Фёдоровича Катанова, алай ба хакас тілінең Катановтың тиксі культура паза тіллерге сағыс кӧрізі. План хоостыра мин мындағ ӱс улуғ сурығ турғыс салғам. Пастағызын Катановтың чуртас чолынаңар танығлар. Ікінҷізін учёныйның чоннар тіллеріне паза культуразына істескені. Ӱзінҷізі Катановтың позының тӱрк тіллеріне чарыдылған проекттері. Ну, если тус полза, істезіг танығларынаңар соонаң маңнанза таныстырарҷыхпын. Салымғы туста ноға пу минің ӱс мындағ пӧгін турча, улуғ пӧгін турча. Пастағызын, кӧп пу газеталарда хоостыра саба-суба тыластар сых парча Катановтаңар. Мин істезіг оңдайынаң, историктер анзын пілчелер прайзы. Кӧнізін архив материалына тӧстенчем. Паза мындағ аның позы пасхан пічіктерінең, паза аның пасхан тоғыстарынаң, оларға тӧстене, позымның сағыс кӧрізімнең ӱлезіп халарҷыхпын. Ам пістің чон аразында пӱӱнге теере Катановтың сӧбірезінеңер паза родтаңар чоохтар удаа полча. Ам ӱр ниместе исчем пазох, Чаптыковтар хайда-хайдар чоохтапчалар. Ол аның іҷезі пістің родтаң кізі полған. Анзын мин пілбинчем, ол мындағ, ниме, пу мындағ книжечка пар, пастағызын сыххан Николай Фёдорович Катановха, я, аның 100 чазына чарыдылған. Аның составителі полған, 1958 чылдағы пу, палалар тӧреелікте полған полар, Николай Георгиевич Доможаков. И аның пастағы, ниме, статьязында пазылча Николай Фёдорович Катанов, значит, ікінҷі страницада ол пасча, ниме, родился Николай Фёдорович Катанов от Катченки Чаптыковой, скобкада Кизековой, и Сагайца Фёдора Катанова. Аның соонаң прай пу газетада прайзы пастағызын Чаптыкова тіп іҷезін, аның фамилиязын, аны прай кӧдір сыхханнар, а скобкадағызын кирек халбин піскеннер. А мин сағынчам, паза 3 чыл мының алнында, 2 чыл мының алнында реферат истерге киліскен. Пістің Хакасский госуниверситетте ӱгренҷі Асхыс районнаң килген, Катановха чарыдылған реферат ағылтыр конкурс оңдайынаң. Хынығ реферат, ол идӧк пу мындағ нимеге тӧстене ӱгретчізінең хада, аның родын Чаптыкова тіпче ол іҷезінің. Сынында ол саба ниме. Ноға-даңар, чоохтап пирем. Позы, ниме, автобиография, Николай Фёдорович Катанов позының автобиографиязында, ол архивтар материалында пазылых, ол іҷезінің фамилиязын Кизекова тіп адапча. Анаң, значит, пу киректеңер Кузьма Михайлович Патачаков, сірер пілчезер, я, ол пістің хакас чонның илбек историгі паза этнограф, ол пастағы этнограф, пастағы ла нимес, а уже совет тузындағы. Ол статья пасхан ох. Ол статья «Учёные записки» ХакНИИЯЛИ-да анда кӧзідіг парған, совет тузындағы. И анаң ағаа хоза пу Николай Фёдорович Катановтың 155 чазын 2 чыл мының алнында таныхтапчатханда, чиит пістің істезігҷі пар, Нелогов Алексей Сергеевич, ол ам ХакНИИЯЛИ-да тоғынча, я. Ол генеалогиядаң айғасча. Ол Хызылчар крайындағы архивте, анда пар мындағ «Ревизские сказки» тіп фондта, сигізінҷі «Ревизские сказки», сыххан пазылых ол 1832 чылдағы, ниме, кем хайда тӧреен, анда прай чаҷын халҷаңнар хан тузында. А Катановтың родынаңар ол табылған пічікте. Анда, оказывается, ол пу значится пір номер, а азыпсаң документті, анда Катановтың родынаңар пазылых. Ол пасча, ол табылған аны, ол чоохтапча, иди пастағызын олардың Катановтар родтары, олардың пабазылары хоостыра Коженековтар алай Мамужаковтар пазылча. А Катан теен кізіні олардаң азыран палазы ба хайди даа, олардаң родха кіртір ол. Анаң сығара Катановтар роды парчатхан тӧӧй, сизінгенде. Пу сурығ хоостыра пілдістіг пол парча, я, что, ниме, Катанов Николай Фёдоровичтің, ниме, внучатый, хайди тіпчелер, внучатый племянниктері, мында ол тоғазығда библиотекада мында полған ол, чоохтааннар, ниме, что аның родында ол іҷезін ол алтыр, Катанов абазаның кизек чонның хызы полған, чамар Кизек фамилиялығ. Кизек чонның хызы. И вот аның іҷезі всё-таки ол, сағынғанда Кизековтар хызы пол парча. Пу сурығ хоостыра пілдістіг, я, что амғы туста Чаптыковтар, ниме, пу Николай Георгиевич Доможаковтың статьязынаң ағаа тӧстен, олар сағынчалар, ну, наверное, аны архивтер 93-летняя бабушка говорит, что её мать сказала, что Чаптых кізі. Ну, а документтерде пасха пазылых. Кизековтар хызы. А мин піди сағынчам, а хайди Николай Фёдорович іҷезінің фамилиязын пілбеен полар че, ол же автобиографияда прай Кизекова пасча іҷезін. Мин ағаа киртінчем. А ол архивтерде пазылых, аннаңар мин ағаа киртінчем. И ікінҷі мындағ сурығ, мында слайдтарда кӧріп аларға чарир. Ниме, ол хонарғанды кӧзідібізем, портретін Николай Фёдоровичтің пу, аның портреті тоғынчатхан туста. А мынзы аның сӧбірезі, аха, аха, вот. Аның сӧбірезі, хызыҷағы, пір ле чалғыс хызы, я, Анна, ипчізі Александра Ивановна Тихонова. Пу хайда-да революция 1900 анда пазылбаан хайдағ чылдаң ол. Мин аны піди хызыҷах хайҷа сағынчазар мында. 3 час пар, я? 3-4 частығ, я. А ол тӧреен 1902, 1903 чылларда. Аны хатап кӧзідерге кирек хызыҷах. Ну, ол где-то революция тузындағы, пастағы революция тузындағы фотография. А ноға таңар мында сидіксіністер, кӧп чайаачылар 1905 чылда Николай Фёдоровичтің пастағы квартиразында ӧрт сығып, прай чайаачылар кӧйіп парған, кӧп чайаачылар. А хайзы халған, олар архивсер пирібіскеннер, а читіре анда хай пірее чайаачылары пазылбин халтыр. Ам Катановтың чуртас чолы хоостыра мындағ позым периодизациязын ит салғам, мында, ниже, аха, периодизация. Следующий. Вот, мындағ периодизация ит салғам. Совет тузында андағ периодизацияны Иванов, востоковед, иткен пастағызын. Че ол историографияда прай ла архивтернің тузаланҷаң оңдай чоохтаңар ол учёныйның тоғыстарына істеніс паза некрологтар хоостыра пасхан, аның кӧмес нимелері, чуртас чоллары иң мындағ килістіре, хайди-да кӧмес пасха полча. Вот, халғанҷы, тӧртінҷі Казанда чуртаан периодта мин анзын алынҷа сығарыбысхам. Ноға таңар анда соонаң чоохтирбын. И пастағызын чоохтирға итчем, 1888 паза сынында 1889 чылда. 88 чылда ол декабрь айда пеер университет соонаң экспедицияға тимненерге килген. И 1889 чылда январь айдаң сығара 1892 чылға читіре кӧп істезіглер итче. Сибирьде паза Іскерке Туркестанда, Китайда паза Северный Монголияда. Вот. Мин сағынғанда, ол иң кӧп істезіг материаллары чыған тус. А 1890 чыл ноға андар кір парған, ол 1892 чылдаң 93 чылға читіре пір чыл чыған материалларын Санкт-Петербургта прай хатап, ниме, пічікке пазып, обрабатывать полып, литература саринаң оңдайлап, тілбестеп, оларны чыған. Паза ол саринаң, ол 1892 чылда істезіг ит айланғанда, аны Санкт-Петербургский университетте профессорский стипендиат полған, ол мындағ должность полған, ол мындағ иң хынчатхан паза иң мындағ наука сабылған чииттерге университет тоосса, оларның пос оңдайлығ хынған хоостыра, оларды экспедицияға ызыпсалар, олар айланза, оларға университетте тоғынар тоғыс поларға кирек полған. Ол пір чыл сахта, 1892 чылда июнь айда хайдағ-да читкен ол Санкт-Петербургса, ниме, килзе, аның кӱскӱзері уже аның орны, аны, ол мында полғанда, экспедиция полғанда, аның орнын уже пір чиит кізі аның орнына тап парған. И аның ол тоғыс чох хал парған. 1893 чылда аның ол, ниме, магистерский диссертация тимнеп, кандидатский, то есть, тирҷікпіс кандидатский экзаменнер сдавать полып, аның декабрь айда соон сӱрістіре ікі экзамен сдавать полып, улуғ туста заявление пас салған ол. Тоғысхар хайдар аны ызарлар. Ол туста чииттер аны, наверное, пілбинче поларлар. Прай пӧзік ӱгредігліг кізілерні санғанҷаңнар. Пір кізінде тик тоғыс чох, ниме, андағ полбаан, ол же хазна ахчазына ӱгренген, анаң ары ол тоғыс обязательно тоғынарға кирек полған. Ол заявление пасча, алай мині Оренбургса ызыңар, алай, ниме, Иркутса инспектором народных училищ, андағ должность полҷаң, ол амғы, ниме, должностьха килістіре, ол как, ниме, начальник управления образованием, ол нимелерде, районнарда полҷаң. Андағ должностьха, ну, пӧзік ӱгредігліг кізілер мының алнында ӱгретчілер поларға чайалбааннар, а олар прай мындағ министерствода тоғынарға оларның право полҷаң. Министерство внутренних дел, просвещения, талай чиновник полар тоғыс. Вот андағ должность полҷаң. А Николай Фёдорович андағ заявление пазыпча, аны профессор Розен, ниме, анаң чӧптепче, Казанский университетте преподаватель поларға пазыпчалар аны. И ам чоохтирым килче, пу хайди ол пастағы, ниме, ол петербургский хоть и период, но ол Петербургтаң сығара тоғынған, аннаңар ол петербургский период тіп адалча. Ол кӧп істезіг материалларын чыған тус. Чоохтирға кирек, пу аар паза хынығ туста пістің чир-суғҷыбыс Санкт-Петербургский университет алған пілістерін прай практикада чуртас оңдайларында сынап кӧрген. Чуртас аны хатығ сыныхтаан. Ам кӧріңер, аймах пасха чоннарнаң чоох алызып пілерге кирек ағаа полған. Паза хулахтаң, харахтаң позы исткен, кӧрген нимені пічікке пазып аларға, иирде пазып одырҷаң. Анаң аны литература нормазы хоостыра пазох хатап пазып, перевод ит саларға кирек орыс тіліне. А ол туста же тӱрк чоннарның грамотазын пастағызына аның ӱгретчізі Василий Васильевич Радлов шрифт сағын таап алған полған. Аның алнында Василий Васильевич Радлов ол Алтай чирінде чуртап, алтай тіллерін чахсы ӱгреніп алып, ол паза позының шрифтін, ну, ол немец кізі, ниме, ӧнетін ӱгредігліг кізі, пеер Россиязар тӱрк чоннарның культуразын паза тіллерін пілерге полып, пеер кӧзіп алған, я. Анзын аннаңар чох полған ол. Ам ол, значит, Николай Фёдорович Катанов, Василий Васильевич Радлов, ол университетте тоғынмаан, ол туста ол Кунсткамера тоғынчатхан. Ниме, музейнің пастығы полып. А Николай Фёдорович аның хоостыра фонетика саринаң тӱрк тіллеріне ибізінде уроктар, частный уроктар алып, ӱгреніп алған. Прай хайди аны нимедерге пазарға, паза хайди аны пір хыринаң хулахтаң исчебіс пір, я, аны надо же ещё нимеде, чаҷында пас саларға, чтобы прайзы адекватно пілгеннер аны хайдағ ниме. Вот андағ нимелердең ағаа айғазарға киліскен. Паза сидік нимедең пол парған пу аның экспедициязында. Чолға килістіре арғыс табыларға кирек полған. Паза чол ахчазын хайди хорадарға, паза почтадаң, анда мындағ специальный почтовый прогон тіп адалчаң ол, аның ахчазын алынча. Паза почта кирегінең пу чаҷыннар хайдаң аларға. Оларны прай-прай тимнеп, ол прай позы иткен. А пасха мындағ хан правительствозының хоостыра экспедиция сыхчаң кізілер ол туста андағ специальный, нинҷе 10 кізі, оларның ещё охрана полҷаң, вооружённый прай. И мындағ прай алынҷа служба оңдайынаң пір кізі ол материальный саринаң кӧрҷең. А Николай Фёдоровичха ол чалғызғанға прай ол тоғыстар аның, ниме тигі, ағартын парғаннар. Аннаңар ол прай хыринаң аны кӧр, прай нинҷе-нинҷе сурыныс пасхан, нинҷе-нинҷе хати Санкт-Петербургсаң чаҷыннар ызып, ахча кирегінең пӧкчең. Ну, ағаа хоза сірер, ниме, кем кӧп нимес хығырған, я, Николай Фёдоровичтеңер, пілчезер, что ол хазғаның мындағ тимірлі осхас полған аның. Ол Санкт-Петербургта ӱгренчеткенде, хомай ағырығдаң ағырғанох, анаң пеер айланып, пос чирінзер айланып, хазыхтанып парған. Ниме, ол экспедиция сығар алнында ол илееде тимненген. Мин санаанда, 2-3 айҷа ол тимненген. Улуғ полызығ, конечно, пос кізілерінең алған ол. Туған-чағыннарының паза род пастары. Санкт-Петербургтаң ағаа Радлов паза ол кӧп чӧптер пиріп, прай аның чолынаңар сағыссырап, ниме, письмоларда пас пирҷең. Чоохтирға кирек, мында чиит кізі позын хайдар ізестіг тудынған, маршрутын тың алыстырбин, пір дее кӱн тоғыс чох одырбаан, кӧмес ле пос тус пол парза, чаҷыннарын хатап-хатап сыныхтап, хатап пасчаң. Ну, чииттерге амды чоохтап пирем, хайди олар пасчаң. Піс ам кӧнік парғабыс, я, мындағ ручкалар табырах пасча, пасталар тың пірдее. А ол туста каждый, ниме, ол карандашнаң кӧбізін пасчаң. Анаң аны чернилдаң, хобырҷа чернил надо посха тимнеп аларға. Анаң аны ещё каждый нименең, черниладаң, ручкадаң пассаң, пероң тоозыл парза, пазып одырчазың, хараа кӱнӧрте, кем мында, совет школазында ӱгренген, пілче, хайдағ ол, простой тоғыс нимес, аар тоғыс, я. Ол, чоохтирға кирек, паза нинҷе полған, чонның, хынығ, сӧстерін, чоох-чаахтарын, сиспектерін, сӧспектерін, нымахтарын, паза ӱлӱкӱн кибірлерін, сарын-тахпахтарын прай подряд пазып одырҷаң пастағы тустарда. Анаң аны системаға, позы алынча одыр, орай хараға читіре системаға кирҷең. Ам, аның тоғыстарында кӧрзең, хайдар хынығ, нимелер, тоғасча. Мин позымның, ниме, монографиязында аннаңар кӧп нимес пас салғам. Мында хайдағ нимелер тоғасчаға. Паза, минің, ниме, пістің студенттерге, чарыдылған мындағ пособие пар. Мин, 2 бе, 3 пе чыл мының алнында пастағы курстарға спецкурс полған минің, Катановтың, ниме, наследиезін хайди пістің амғы туста килістіре тузаланарға кирек. Ам, ол тоғысты ол, хайда-хайдар, ниме, прай нимені ӱзӱрлеп хайынҷаң. Ниме, паза фольклор саринаң, аның вот, орыс тілінең Преловскийдің переводтарын пілчезер, я, хығырған поларзар. Ну, любовная лирика, саянских тюрков, конца 19-го, начала 20-го века, да, анда пар, пастағызын. Вот аның пасха фольклорный наследие пар ікінҷі, я, ікі томнығ. Вот, хайди-да, 2014 чылда мин, московский экспедиция килген, олғаннарның экспедициязы. Ну, а аның руководителі, мағаа таныс кізі пол парған, кандидат психологических наук, ол Обухов, ниме, Алексей Сергеевич. Вот ол, ниме, аның хада позының командазы килген. Оларның аразында пір, музыкальный, ниме, руководитель полған. Ол, поэзияны мин Катановтаң піди тіпчем, мында, мындағ полған, піди ол, кӧріп алған тіпче, а мағаа тіпче пірдее кӧңніме пу перевод кірбинче. Пірдее тіпче нимезі чоғыл, поэтиказы чоғыл тіпче, ниме, музыкальный звучаниезі чоғыл. А хаҷан, піс хада чӧргенде пір от алды, 3 чылдаң чоғар чізе. Пір ипчінің сарыннарын пазып алған. Анаң андох пір ипчінің сыыт сарыннарын пазып алған. Искен-искенче, хайдағ тіпче иптіг сарыннар тіпче пу, ипчілернің хайди иптіг сарнапчалар. А тіпче ол поэзияны мин тіпче пу Преловскийдің переводында пірдее таппаам тіпче. А кӧрчезер, хайди аймах пасха, я, ниме. Ниме, хаҷан архив материалларынаң тузаланчатсаң, Николай Фёдоровичтің, ниме, пу оригинальный текстері, пу ӧӧн хакас тілінең пазылған текстері, кӧбізі кӧй парған пожар тузында. Ол дневниктері чітлеп парған. А аның халған уже рабочий состояниеде, позы перевод иткен, анда пар, сии тартылых, позының холынаң, хайда-да сӧстерге слогтар хос салған, андағ тоғыстар. Вот, ол сағамғы туста, конечно, учёныйның хайди істезіг тоғызын парғанын киречілепче. А паза мин сағынғанда, мында кӧп сурығлар сығарчыхча, мин аның чаҷыннарын піди кӧргенде, аның мындағ деловой чаҷыннары, паза мындағ письмолары, паза нимелері, унаға ла мындағ дневниковый записьтері, олар кӧмес пасхалалчалар. Ну, анзы понятно, что ол пасха жанрлар. Че хаҷан деловой чаҷыннарынаң танысчатсаң, ол пірдее артых сӧс паспинча, пірдее. Пірдее анда эмоцияларының пірдее чоғыл. Только по делу, строго по делу. И анда даа сағынчазың, а хайди мин аның мында, ниме, кізі омазын хайдаң таап алим, хайдаң кӧрим. Аның паза прай переписказы хоостыра паза аннаңар воспоминаниелерді прай азып, пу факторды, пу нимеді, мында кӧрерге ле кічіҷек книга, а хаҷан история саринаң хастазаң, хайдағ-да кӧп хынығ ниме мында сыхча. Хайдағ-да кӧп хынығ ниме. И аннаңар, ниме, пу книжкадаң хоостыра, аның мында, аның хызының, ниме, сағынған, вот, абазынаңар воспоминаниелер тоже мында пар. Аны, пу, ниме, книжка, нимеде, библиотекада мында парох, кем хынза, хығырып алар, кӧріп алар. Паза мин чоохтирҷыхсым, что Катановтың пу Сибирьдің паза Іскеркі Туркестанның пічіктер тіп пазылых тоғызында, я, Россиядағы востоковедтердің пастағызына, востоковедтерге пастағызына пу пістің Сибирьдегі чоннарны паза Монголия, Северная Монголия, Западный Китай, тіпчебіс, я, вот андархы чоннарға пастағызына пістің тіллернің паза культураның пайын кӧзітче. И тӱрк чоннарның вот пазылбаан пӱткен тіліндегі нымахтар, алыптығ нымахтар, кип-чоохтар, ойын сарыннары, паза хамнарның ойыннарын хайди ипті кӧзіт пирген ол. Вот ол саринаң прай культураның, ниме, хынығ сариларын ас пирче. Ноғадаңар, мин сағынчам. Соонаң мин, ниме, аның пу письмоларында, Васильевке письмоларында хығырып алғам. Аны Ирина Фёдоровна Кокова пазып ох чаанаң позының книгазында. Кӧп Россиядағы пілістіг учёныйлар пу Сибирьдегі асхынах чоннарның пірдее тіллері тилібинче, тӱрче полза, олар постары чіт парыбызар, чох пол парыбызарлар. Аннаңар оларны ӱгренерге пірдее кирек чоғыл, ахчаға хордағ кирек чоғыл тіп, андағ сағыс полған. Андағ сағыс полған пу 19 чылларның халғанҷызында паза 20 вектің, ниме, начало, вот пу революция тустарында, 1905 чылдың, 1907 чылда, андағ сағыстарның пірдее Николай Фёдорович чараспин, пу академиктердің паза учёныйларның матап кӱрескен. Че, ниме, пу нинҷе чыған тоғыстарын, ну, анзы пілдістіг, что ол хайди чыған ол тоғыстарды. Аның нинҷе-нинҷе сундухтаң саназа холдаң пасхан чаҷыннар, чаҷыннар аның полған мындағ пу, піс ам тіпчебіс формат А4, сала ла кӧмес чоонарах мының чаҷыннар. И каждый строчкаға прямо убористый почерктең хайдар пос пасхан нимелері, аның чаҷыннары дневник оңдайнаң, ниме так, архивте хайралча, я. Ол дневниковый запись ам аны пістің тюркологтар, востоковедтер Казаньдағы Валеев паза пістің Хакасия Тугужекова ниме сығарыбысханнар уже, опубликовали. Но анда прай ла нимес. Ниме, чоохтирға кирек, вот ол чаҷыннарны Николай Фёдорович Катанов пу Казаньдағы востоковедтер кӧбізін араб паза тюрк, Турциядағы чуртапчатхан чоннарның кӧбізін культуразын кӱстенерге итчеткеннерінеңер кӧні пасча. Паза, че мында Россияда чуртапчатхан асхынах чоннарның тіллерін паза культуразын пірге хынминчеткеннерінеңер, аннаңар пасча Васильевха. И Васильев ағаа нандырығ пиріп охча, ноға пістің, ноға кӧбізі улуғ пілістіг асхынах чоннарның пастағы оол-хыстары нандыра айланмин, мында столицаларда хала парча. Кӧріңер, хайдағ амға читіре ол сурығ турча, я. Пістің андағ ох кӧп хыйғаларыбыс пасха чирде ӱгреніп алып, анда хала парчалар, а пеер айлан полбинчалар. Ну, анда сылтағлар аймах пасха. Катанов аннаңар пасча, что пістің, даже если, ниме, интеллигенция граница саринзар ла істезіглер идерге харасчалар, а ол ох туста немецтер паза венгр чоннары, европейский чоннар пістің Сибирьдегі чоннарны істезерге кӱстенчелер, а пістің интеллигенция ноға даа кӱстенминче. Вот ол сағыстаң ол аннаңар прай ағаа нинҷе кізі сураныснаң айланҷаң, статьямны кӧр пир, сыныхтап пир, орта ба, чох па, пірдее кізі отказ саппин, прайзына полызып одырҷаң. Вот аның сылтаанда пу мирға, прай мирға, телекейге уже прай сабланып парған Николай Иванович Ашмарин, я, ол позы орыс кізі, чувашевед, чуваш тілінің 17 томнығ словарь пас салған. чуртазында ол аны кӧрбеен. А ол Николай Фёдоровичтең хада олар, ниме, Казанский комитет по делам печати тоғынғаннар, идӧк тілбесчі полып. А вот ол пастағы, ниме, черновой варианттарында Николай Фёдоровичтең советоваться полып, анзы идӧк чӧп пирген, тоғыныңар, сірернің прай ниме чахсы полар. Идӧк ол, ниме, Пекарский, мында ссыльный поселенец полған Якутияда. А вот Пекарскийға полыс пиріп, анзы, ниме, якуттар тілінең айғасханда, а ол аның словарына идӧк, хайди чоохтапчалар, чахсы сӧстернең алғап пиріп, полыс пирген. И ол пастағы словарь якуттарның, чувашско-русский словарь, Николай Фёдоровичтің ох, іди, как говорят, с лёгкой руки, ниик холынаң парыбысхан. И аннаңар якут чон аны пілче. Паза пастағы букварьларда, башкирлернің пастағы букварында пазох Николай Фёдорович полыс пох пирген, оларның сӧстіктеріне, хайдағ ниме киректерін прай чоохтап пирҷең. Ниме чоохтирға кирек. Вот пу прай чыған материалларды, ол пастағы экспедиция чыған материалларын пір саңай прай чуртазына, соонаң халған чуртазына читіре хомзын, академия сығарып, анға хомзын, ол чоохтаҷаң. Что пу письмода ол пасчаң Яриловха, халғанҷы чылларда Академия науктың пір алтын чылы чардығын чадап-чудап сығар салдылар постарының научный изданиеларында. А пасхазын прай сахтазам, 75 чылға ол сӧӧ тартыл парар. Вот аны оңнапчазар, я. Ам сынында киліс парған, что идӧк аның чуртас соонда ол кӧп тустарға ол іди сӧӧ тартыл парыбысхан. Че паза аның істезіглерінде хынығ ниме, мында хынығ ниме сых килче. Ол мында пістің Минусинскийдегі музейдеңер пілҷең, ол, мин сағынчам, кічіг полғанда анда кірҷең, Николай Михайлович Мартьянов директор полған ол, пастағы тӧстегҷізі, ол анаң палғалыс тутчаң. Хаҷан Минусинский музей 1900 чылда выставкаға парар алнында, Парижсер международный выставкаға, ол 1898 чыллардаң сығара, 98-99 чылларда хайдар кӧп консультация пиріп, ниме, письмолар пазып, позының, ниме, пу, ол редактор уже полған общества истории, этнографии, нимеде, Казанский университеттің, анда общество полған анда. Ну, общественная организация учёныйларның, олар постарының тоғыстарын чарыхха сығарарға тимнеҷеңнер. Вот ол общество хоостыра ол пастап анда секретарь полған, анаң редактор и анаң одновременно председатель пол парған ол обществода. Нинҷе он азыра чыл анда тоғынған. И ол председатель полыбысханда прай пу сыхчатхан научный журналды оңдайлап салған. Ол мының алнында кем хайдағ нимеде пасчаң, вот ол обществоның членнері, андар ысчаңнар, олар прайзы сыхчаңнар, я. А Николай Фёдорович прямо научно оңдайнаң аны прай рубрикалар хоостыра оңдайлап сыххан, паза хронология хоостыра, ниме, выпусктарын ит салған. И аннаңар андар кӧп кізі айланҷаң, прайзына ол полыс пирҷең. И ол позының на тоғыстарын нимес, че пасха, особенно пастапчатхан істезігҷілернің тоғыстарын хайдар чахсы саринаң оңдайлап сығарарға кӱстенҷең. И іди ол андағ изданиелерді позы ахчазына почтадаң ызып, библиотекалар сары удаа ысчаң. Хайди чоохтапчалар, Казаньдағы нимелер, я, прай, ну, аны таныпчатхан кізілер, ол хаҷан даа хуруғ холлығ городча пас чӧрбеҷең. Аның, ниме, холында обязательно посылкалар полҷаң, алай книгалар, алай пірее мындағ пакетчиктер, ол хуруғ холлығ чӧрбеҷең кізі полған. Алып таа парза, кӧмес, хайдағ даа палаларға чоохтапчам, хайдағ даа кічіҷек сыйығыс ағыл пирҷең, палалығ особенно чирде ағаа, аннаңар палалығ сӧбірелер чоохтанҷаңнар, аның сахтаҷаңнар хаҷан килерін. И ол чуртаан, ниме, квартира ікінҷі этажта, Школьный переулок полған ол ады. Аны прай чон аразында Катановтың переулогы тіп адаҷаңнар. Ам действительно пістің мындағы пілігҷі кізілер айланып, 3 чыл мының алнында Казаньдағы, нимеге, губернаторға айланып, аның ады ам сынап адалча Катановский переулок. Ол пылтыр полған мында, анда действительно ам Катановский переулок. Хотя аның туразы уже чоғыл анда, ол чуртаан тура. Аның позының туразы полған, квартира полған. Сигіс квартиралығ, ікі хадылығ турада, ол ӱс комнаталығ квартира суурҷаңнар. Ниме. Чоохтир кирек, что прай аның пічіктерінде кӧзіділче, хайди ол чон ӱгреди турғызылчатханын хайахта тутхан. Аның пу дневниковый, хайди тіпчем, записьтерінде мин таап алғам, пістің Асхыс районында хайдағ школа нинҷе чылда азылған, Усейскегі школа нинҷе чылда, Асхыстағы, паза, ну, пасха даа анда, вот, аның пазылығ. Паза позының пу, ол же пастағы тустарда миссионерский педагогика саринаң, ниме, кӧрізі полған аның чонның, орыс нимес чоннарны ӱгредерінде. Ол Николай Иванович Ильминский аның пастағызы полған, я, и хайда-хайдар улуғ пілістіг, паза православный оңдайлығ, ӱзі мындағ Худайға кирчеткен кізі, аның школалары прай пу Россияҷа тарап парыбысханнар. И Николай Фёдорович пастағы туста аның прай идеяларының, сағыстарының, ниме, киртін прай аның хада сағынҷаң пістің хакас чонның грамотазын тик кӧдірібізерге. Че соонаң ол хаҷан университетте тоғын сыхханда, аның кӧрізі алыс парған. Ол ноға алыс парған? Ол, чоохтир кирек, анда мындағ кӧп аймах сурығлар сығысча. Мин аны позымның монографиязында пасхам, паза чоохтаам, ниме, 1855–56 чылларда Казаньда пос алынҷа кафедра тюркология, тюрк чоннарның тіллерінең ӱгренҷең айғасчатхан кафедра полған. Ол кафедраны чаабысханнар, Санкт-Петербургса кӧзір халғаннар. Анда институт ам востоковедение, ол, аның, ол тустаң сығара анда тиліп парча. Хотя анда пасха кафедралар парох, ниме, ну, аймах пасха. А мында чаабысханда, ол кафедра чаабыл парғанда, мындағ спецкурс оңдайынаң тюрк тіллерінең нинҷе-де дисциплиналар тасталғаннар. Паза культурадаңар анзын прай піріктірібіскеннер. И ол хаҷан 1894 чылда январь айда Николай Фёдорович Катанов 12 январьда пастағы лекциязын хығырған, я. И хаҷан ол килгенде, пірдее андағ пос кафедра чох полған. Аны тоғыс алғаннар как внештатный преподаватель. То есть ол штатта внештатный преподаватель ікі хати ахча асхынҷах алҷаң штатный преподавательдің хыринда. Анаң, то есть ол пір чыл тоғын алды, аны можно анаң тоғыстаң сығарыбызарға. Вот, а так как ол хайдар мындағ улуғ пілізін кӧзідібіскенде, аны тоғыстаң сығарарға чох полған. И 1894 чылдаң сығара 1906, 1907 чылларға читіре ол Казаньда, минің сағызымда, ӱгретчі полып, аның профессиональный узы хайдар кӧдіріл парған. Аның нагрузказы кӧп полбаан, пір неделяда 6 ла час, самый кӧбізі. Ол, значит, где-то ікі-ӱс ле лекция пір неделяда. А пасха тузында, то есть аның ӱчӱн ахча тӧлеҷеңнер. А пасха тузын хайдар идерге. И ол саңай істезіг тоғызына сабыл парча. Істезіг тоғызына ол прай студенттерні хада ал чӧрҷең. А істесчең ниме кӧп полған. Ол Казанның, аның хости ол развалина анда, древний Булгар столица полған, Поволжский центрдің, булгарларның. И ол аны істезерге студенттерге экспедицияға, ниме, каждый выходной, нимеде, каникулларға парыпчаң. А Хакасиязар ол каникулларға тӧрт таа, пис таа кил парған. И экспедиция оңдайынаң мынаң мындар чізе. Вот пу ікінҷі казанский периодта, минің сағызымнаң, ол хайдар, ниме, профессиональный позының системазын тӧстеп пастаан. Аның педагогический система. Ол педагогический системазында аның ноо нимезі, позының кӧрізі, позының хайдағ специалисттер тимнирге кирек, оларның хайдағ пілістері поларға кирек. Паза хайдағ методика, дидактика саринаң хайдағ кирек мындағ, ниме, методтардаң пользоваться поларға кирек. Но аның паза мындағ ниме, хынығ полған. Нинҷе кізі, аның же обязательный курстар полған, спецкурстар. А раз кафедра чоғыл, значит, андар килҷеңнер историктер, филологтар, паза медицинский, ну, будущий медицинский специалисттер, докторлар чізе. Хынған на кізі килче, одырча, ис полча, парыбысча. А хынған кізі анаң талдап алча, ниме, зачёттағы экзамен тударым, тутпасым. Ну, амғы тустағы студенттер чӧрінерҷіктер андағ ниме полған полза, я. А, ниме, пірееде аның, пірееде алты чізе кізі одырҷаң. Ӱс кізі, тӧрт, алты кізі. Но хаҷан публичный лекциялар, анда практика полҷаң. Вот ам минің публичный лекция, то есть хынған на кізі. А ол туста, ниме, хан тузында университеттерде андағ публичный лекциялар удаа полҷаң. План хоостыра пір айда ікі-ӱзер ведущий профессорлар анда хығырҷаңнар лекция. Ну, например, Менделеевтің лекция, значит, ол хайдар чыылысчаң. Вишневскийдің, помните, ниме, мазь Вишневского, доктор. Олар анда прай тоғынғаннар, постарының исследованиелерін ӱлесчеңнер. Ниме, анаң Николай Фёдорович Катановтың, ниме, лекциязына чон, пілчеткен кізілер чыылысчаңнар. А пілбинчеткен кізілер, ну, испееннер, пілбееннер, хотя пілбееннер полҷаң анда. Вот нинҷе кізі килген, анаң олар пасха арғыстарына чоохтаҷаңнар. Піс Катановтың лекциязына пол килдібіс, хайдағ-да хынығ нимелер истіп алдыбыс. И ам тігі ікінҷі лекциязына хада паралар. Чӧптеп алҷаң, иди чон чыылыс парҷаң. Ниме, сағынчам, андағ ситуация, конечно, Николай Фёдоровичті хайдар хомзындырҷаң. Анаң ары ол 1912 чылда, халғанҷызын, чыл тоозыл парғанда, хаҷан, ниме, Казанский анда ещё духовная академия, высшее учебное заведение, ол хаҷан, ниме, по священнейший синод постарына специалисттер тимнеҷең. Анда даа ол, анда пір специалист ӱрен, аның вакансиязы пос пол парған. И олар, вот смотрите, обратите внимание, пу хан ӱлгӱзі, пу миссионерская педагогика хоостыра хайда-хайдар пик специалисттер тимнеҷең востоковедениеде. Ноға-даңар, постарың сағыныңар, я, ниме, ол Худайға киртінчеткен чон пасха чоннарны посха тартып алар ӱчӱн олар тілді чахсы пілерге, чонның оңдайын пілерге кирек полғаннар. Николай Иванович Ильминскийдің ол целый система, ол піди так кӧнізінең чаң. Ол хайдар ӱзі хыйға кізі чаң. Чонның худы аның тілінде. Анаң ары сірер тілді піліп алзар, чонның худын тартып аларзар. И ол хайдар кӧп кӱс салҷаң. Аның нинҷе-нинҷе пособиелер прай Россияға тараҷаң. И аның ӱчӱн пу Священнейший синод хайдар ағаа полызып, ахчадаң аның нинҷе ол школа пӱдірзе, прай аны поддерживать полып хайдар, ол миссионерский педагог хайдар чахсы тоғынған. Но мында пір сағыс килче ещё хынығ ниме. Ниме, пістің совет тузында Ильминскийдің системазын хомайлап, ол чонны алаахтырчатхан, ниме, киртініске тартханнар, идеткеннер, идеткеннер. Анзында иртіре ол критика пір хыриннаң. Николай Иванович Ильминскийдің ӧзі чахсы методика полған. Аның сылтаанда Иван Яковлевич Яковлев чуваштарның, я, ну, хайди тіпчелер, Худайға тиң, олар аны пӱӱн ал чӧрчелер. Ол же пастағызын Россияда ікі тілліг школа тӧстеп алған. Чуваш паза орыс тілінең. И ол системаны пастағызына прай кӧдірібіскен начальный школада. Аның пу сағызы, Николай Иванович Ильминскийдің сағызы, орыс нимес палаларды пос тілінең пастап ӱгредерге кирек. Вот ол сағыстарны Иван Яковлевич хайдар чахсы позы ещё сағынып, хозып, аннаңар хаҷан 1917 чылда революция пасталчатханда, ол чоннарның, Поволжьядағы чоннарның постарының школалары сылтаанда уже постарының интеллигенциязы полған. А пістің мында, ниме, чон, ну, где-то 10 кізінің аразында ікі кізі, ӱс кізі грамоталығ полған. Грамоталығ и то олар пос, пірезі, хай пірезі пос оңдайлығ ахча тӧлеп, орыс, ниме, кізілердең ӱгреніп алҷаңнар. Пазарға, паза хығырарға. Ну, анаң артых пілбеҷеңнер. Школалар читіспинчеткенде. Вот аның ӱчӱн Николай Фёдорович хайда-хайдар пичелін письмоларында пасча. И аннаңар ол, ниме, 1907 чылда, 15 декабрьда, аның, 1903 чылда ол всё-таки магистерский диссертациязын арачылаан. А 1907 чылда, 15 декабрь айда, ағаа учёный совет Казанского императорского университета защита чох учёный степень доктор сравнительных языкознаний ат пирген. Ол вообще пу Россияның вузтарында, историязында единственный практический случай, хаҷан инородцу, орыс нимес кізее, андағ ат защита чох пиргеннер. А защитаға, доктор защитазына, ол процедура пірее айға сӧӧ тартыл парҷаң. Ноғадаңар? Потому что пастағы заседаниеде дискуссия, ікінҷізі, ӱзінҷі. И ол кізі, защищаться полчатхан кізі, любой килген кізінің сурығына нандырарға кирек полған. Вот, амғы тус нимес ол, ам пасха ара. И аннаңар Николай Фёдорович Катановтың иткен тоғыстары сылтаанда ӧӧн тоғызы, я, «Опыт исследования урянхайского языка в сравнении с другими тюркскими», да, вот ол тоғызында. Ну, вот следующий слайд. Вот, чоохтирға килчем паза, ну, Казаньдаң ара мында, я, ол хайдағ-да хынығ город полған ол туста. Ну, кӧріңер, анда 144 000 кізі полған городта где-то. И оларның аразында, мында данный чоғыл минің, оларның аразында 75 процент мусульманнар, нинҷе, 75 процент мусульманнар, 2500 еврейлер, орыстар олох син. А паза пасхазы анаң-мынаң килген тюрк тіліг чоннар полған. Аннаңар пу, ниме, конечно, раз мусульманнарның даа кӧбізі, олар прай учёныйларны, хайзы Ильминскийді поддерживать полҷаң, сразу чағында итпеҷеңнер постарынза. Олар сыратчаңнар, ол пістің кізі нимес, ол, ну, Ильминскийдің адынаң палаларын хорғытчаңнар. Паза Радловтың адынаң палаларын хорғытчаң. Хаҷан Радлов ещё, ниме, Николай Фёдорович студент полғалахтох, анда тоғынған ол, ниме, инспектор полып. Ноға хорғытчаңнар. А ол сірерді ам хазых ит салар. Ниме, то есть мусульманнар же постарының вераларына пик тудынчалар. Олар пала тӧрезе ох, аның сразу оларның каждый семьяның позының духовниктері пар. То есть мулла киліп парчатхан, прай оларны обряд хоостыра, ниме, прай айландырча, прай хайдағ обрядтар, палаларның прай, олар прай семьядаң иди тудынчалар. И аннаңар ол духовникке олар прай чоохтаҷаңнар, ноо ниме полча, хайди полча, и аннаңар мусульманнар постарының нимес мындағ вералығ кізее киртініс оларның хаҷан даа полбаан, чох полҷаң. Че Николай Фёдорович Катанов оларнаң чӧптезіп алҷаң. Анзы хайди ол итчең, анзын мин чоохтап полбаспын. Аннаңар только хаҷан хығырып алзар мында, аның хызынаңар, хызы пасча. Хайди ол прай чонны иптіг, кибірлі, чонның кибірі хоостыра удурлаҷаң, чайдаң сыйлапчаң, иптеп чоохтасчаң, хаҷан даа кізілердең хырыс-табыс итпеҷең. И вот андағ оңдайның сылтаанда ол, нимеде, Казаньда мусульманнарның аразында уғаа даа авторитет, улуғ авторитеттіг кізі пол парған. Че чоохтирға кирек, ам тоғызынза айланза, я, ол 1900, анда проект, наверное, 1900, так, ага, вот, аның тоғызынза проект, чоғыл ба? Ага. И вот, я, ол проект пасча, 1900, вот аның проектінде, аның предыдущий. Вот, вот, міне, аха. Ниме, 1905 чылда, вот, ол революция тузында хайдағ-да хорылыстар улуғ полыбысхан, я, университет чаап парған нинҷе-де кӱнге. А пірдее кізі тоғысха сыхпин іскен, студенттер тоже тоғысха сыхпин, а профессура аразында политика сарынаң хырыстабыстар полыбысхан. Пірезі пу революционный, ниме, порядокты, ниме, удурлап сыхханнар. А хай пірезі тіпче, чох, тіпче, піске, ниме, академический ниме кирек. Ӱзінҷізі, вот, пу ӱзінҷі группада академистов Николай Фёдорович Катанов анда пол парған. Ол позының письмоларын даже пасча, что Васильевха пасча, в наше безалаберное время доверять никому нельзя, и вряд ли сейчас будут какие-нибудь лучшие изменения, потому что некоторые любят только пакостить и кричать о том, что как будет хорошо и так далее. А ол революция оңдайын пірдее чағын албаҷаң. Ноға ол позы пазымнығ кізі. И кізілер піди кӧрҷең, кізі тілдең не тоғынчатса, пазы киректері асхынҷах тілдең тоғынчатса, ол андағ кізілерге тың хынмаҷаң. Анаң ары ниме итчеткен кізі, ол ох тик мындағ сум самнарға чағын парбин, ол революционный тусты, ниме, смутное время тіпчелер, я. А вот кӧріңер, ам ол туста пастағы проектті пасча, хайди востоковедениені Казанский университетте чахсыландырыбызар кирек. А аны чахсыландырыбызар ӱчӱн тюркология кафедразы азыбызар кирек. Ол пастағы проекттің, декан факультета анда известный учёный Богородицкий полған. Богородицкийдің, значит, оларның учёный совет историко-филологический факультеттің, анда, ам фамилияларды искен поларзар ол учёныйларның, Александров, я, Богородицкий, Дейнеке, историктер Флавицкий и, ну, Фукс та аның алнында полған, оларның хада тоғынмаан, ол аның алнында чуртаан известный историк. Вот ол историктарның паза филологтарның хоостыра Николай Фёдорович чӧптезіп, мындағ проекттең сығып, олар аны чахсы удурлааннар, полызығ пирерге, хайдар, ну, чоохтааннар. Че хаҷан Казанский университетсер, уже учёный совет Казанский университет сыхханда, ректор ідӧк чахсы удурлаан ол предложение, мында готовый проект ол пас салча. Хайди ол востоковедческий отделение тоғынарға кирек. Прай предметтерін чоохтап пирче, прай система ит салған. Вот. Аның соонаң, ниме, Казанский университет ходатайство пасча Министерство народного просвещения. Че нинҷе тайпазынаң министр мындағ нандырығ пирче. Сағамғы туста андағ проекттерге ахча чоғыл. Аның алнында даа пасхан туста ахча чох полған. И ам даа. Ну, ам революция тузында анда чох чоғыл, я, ахча. А прайзы киртінгеннер, что ол мындағ смутное время, табырах киртіп парар, 1905 чылда. А ол революция ікі чылға сӧйдіртіл парыбысхан, помните. Ниме, историяда сірер ӱгренгезер, ниме, 1905-7 чылларда ол первая буржуазная демократическая революция тіп адаҷаңнар пістің историяда. Че история, ну, кӧзітче, я, 7 чыл соонаң кинетінең, хаҷан, ниме, ӱлгӱ, временный, ниме, правительство 17 чылда килген, а ол ӱлгӱ алыс парғанда, хан ӱлгӱзіндегі пастыхтар репрессиялар хайдар тың итібіскеннер. 7 чыл соонаң, 12 чылға читіре, 11 чылда самый сильный, ниме, самый кӱстіг, вот, ниме, репрессияларның, ну, тигі реакционный политика кӱзінде полған, 11-12 чылларда. И 1911 чылда Николай Фёдорович Катанов, 12 чылда, хаҷан попытался Казанская духовная академия, андар тоғысха кірібізерге, преподавательский, анда и то Малов Ефимий анда полған, ӱзе авторитеттіг, мындағ, хайди тирге, хайдар кӱстіг, мындағ православный, ниме, оңдайлығ общественный лидер, ол всё-таки Катановтың кандидатуразын чарыттыртпаан. И, ниме, Святейший Синодта, анда президиум тоже обсуждать полған, аны албааннар. Ноға албааннар 12 чылда? А ол тіпче, аның богословский образованиезі чоғыл. И аның, ағаа отказ пирчелер 12 чылда, анаң 13 чылда пазох, а оларның андағ дисциплиналар хығырҷаң специалист всё равно чоғыл. А оларға тюркский тіллердең, монгольский тілдең китаевед кирек полған. А Катанов ол туста уже хайдағ-да пілістіг учёныйға Казаньда саналчатхан. И анаң, ниме, 13 чылда ол хатабох пасча. Анаң паза полбасты, пір чыл пазынаң аны, ну, ещё кӧмес сӱ тартыпчалар, анаң тоғысха алчалар аны. А, ну, ол совместитель анда, современным языком говорить, я, ол совместитель оңдайнаң тоғынған. И ол пір-ікі чылдың аразына ол духовный академияда ӱгреніс кирегін саңай пасха оңдайлы апарысхан. А анаң андары пу университеттің, аның лекцияларына студенттер андар постары кил сыхханнар. Университетте частар читіспинче, ну, чох пол парысхан почти нинҷе тілі час. А мында аның уже лекцияларына чон чыылысхан. И анаң ол чон чыылысса, ол, чтоб, ну, лекциялар хынығ полған тіп, ол пу мынаң апарған паза булгарлардағы экспедициялар соонаң, ниме, тапхан мындағ археологический предметтерді, тастардаң даа, арабский, древний вестің пазылых, аймах пасха мындағ тимір, халған тиріглердің халғаннарын, оларды прай ӱгреніп, позы расшифровка идіп, и ол кабинетін оборудовать полыбысхан хайдағ-да чарымны чыл аразына, и студенттер ол нимелерді прямо ол нимелердең кӧр, как музейдегі чіли ӱгрен сыхханнар. И музей азыбысчаң. Ол хайда тоғынар, анда музей азыбысчаң. Хайдағ-да пос кӱзіне кӱстен, пос холынаң ол чілеп иптіг мындағ стеллажтарды профессиональный тигі, может, итчеткен тилім кізі полбаан. Ол холдаң хайдар ипті хайынҷаң кізі полтыр. Чибер холлығ, хайди тіпче хыс аның, пірее холыбысха заноза кір парза, ол сығар пирҷең піске аны иптіг иді. Вот, хайдағ хынығ, я, мындағ илбек сағыстығ кізі, и мындағ ниме-де, чуртаста хайдағ-да позы ӱзе мындағ олаңай ла кізі чілеп тудынҷаң, иптіг тудынҷаң, чооға амыр полҷаң. И мындағ музейный экспонаттарды кӧбізін прай позы стеллажтарды порядок ниме тіп, ол позы хайди чоохтапчалар, аны можно полған залда кӧрерге, мындағ тряпочкалығ турча и нимеліг, молотоктығ, ну, позы прай нимелерді, прай позығларды, прай ипті, прай позы итчең. А хызыҷағына тӧреен кӱні ол хайдағ, ол, ниме, школа чӧрген, гимназияда. Пір чыл ағаа тураҷах пос холынаң иткен сыйлап пиртір. А ол тураҷах ікі этажтығ полтыр. Нинҷе-нинҷе ӱс пе комнаталҷахтығ. И ол хызыҷағы чоо ӧрінҷең тіпче, анда хосхаҷағы чуртаҷаң полтыр аны. То есть ол тураҷағында. И анаң, ну вот, хайдағ таланнығ кізі, прай чир таланнығ тіпчелер, я, андағ. А паза мин аның пу архивтарда халған пу дневниковый записьтернің хоостыра хоостарын кӧргем. Позының холынаң, ниме, мин пастап сағынчам фотография, потом пу хайди сағынып пірдее піл полбинчам. Чахсы даа кӧрзем, хоос, туштаң, хоостаң, прямо хайдағ-да аккуратный. И ноға хоостар кирек полған? Анда даа аның фотоаппарат чох полҷаң, экспедицияларда парза, пу кӧрген нимелерді, особенно пу Китайда полғанда ол, ниме, Китайдағы пастыхтардың, олардың же, ниме, мындағ иерархия пастыхтардың. Кемнің хайдағ пӧрігін, прай узорларын хоостап алҷаң, хайдағ шариктіг чӧрҷеңнер, значит, кемнің хайдағ ухариттерінің хайдағ шариктер, олар прай хоостарлығ и прай описывать полчаң. И амға читіре пу, ам ол национальный краеведческий музей Республики Татарстан пол парған ол Казаньда, а ол анда городской музей полған. А вот ол нинҷе он азыра чыл анда ещё музейдің директоры полған, сотруднигі и директоры полған. Параллельно прай. И вот анда аның халған ол экспедициядаң сығарған нинҷе-нинҷе коллекция нименің, ахчаларның, монеталарның, пу китайский монеталарның, древний монеталардаң паза ол тустағы монеталардаң сығарған коллекцияларын ол анда соонаң, ну, пирілгебіскен ол музейге. Вот нинҷе ағылған нимелерін ол сыйлапчаң. Пос ахчазын садып алча, я, анаң музейлерге сыйлапчаң. И вот чон пірдее піл полбаҷаң аны. А ноға андағ ол, мындағ, хайди тіпче, непонятно бескорыстный был человек, иди тіпчелер аны. А ноға, а ол піди, мындағ кӧзідім паза ещё палаларға чоохтап пирем. Хаҷан пір туста ол музей, Казанский городской музейде, ниме, постың отделын, этнографический, археолого-этнографический отделді пастапчатханда, я, ниме ол объявление пирібіскен кізілерге, а таныстар кӧп полған прай Казанский округта прай. Ниме, объявление пирібіскен, ниме, кемнің кирек чох мындағ ибде тудынҷаң, хабынҷаң нимелері, алай, может, иргі нимелері полар, ағылыңар музейге, ниик паазынаң, ну, как бы, садып алыбыс. Конечно, ол ниик паазынаң, ну, казнада ахча почти пирбеҷең, ол пос ахчазын кӧп хоратчаң андағ нимеге. А вот анаң, значит, ағылған крестьяннар, олар пілбинчелер, ол исторический ценность пар ба, чоғыл ба, ағылҷаңнар. Ол прай алыбалҷаң подряд. Хоть символически 0,5 копеек, копеек, хоть нинҷе пирібісчең нандыра. Хоть кирек тее тың чох полза. Анаң аны, ниме, ағаа чоохтаҷаңнар: ноға син ахчаны иди хоратчазың, ниме, а ол чоохтапча. А ол тіпче, ниме, ол ам пӱӱн, тіпче, мындағ ниме ағыл пирдікті, кирек чох. А таңда, тіпче, ол пасха ниме ағылар. Ол, ниме, уже, может, кирек ниме пол парар. А, ниме, отказать, значит, отвадить. А вот андағ принциптіг кізі полған ол. И анаң ары аның чыған пу этнографический музейде, аның кӧп коллекциялар пар, 500 азыра хала парған, амға читіре Казанский музейде ол хайралласча. Че олох син, наверное, чіт парған полар аның. Анда, ну, хаҷан позы чуртастаң 1922 чылда парыбысханда, ниме, аның пу музейдегі полған нимелері, особенно пу коллекциялар, ахчалығ коллекциялары, харамға чіт парыбысханнар. Ну, а мында кӧзіт пиріңер, Нина Семёновна, мында ещё. Ага. Вот, мынзы фотография 2012 чылда Турцияда, Стамбулда, Тюрксой, 2012 чылда прай тюрк чонның, телекейдегі тюрк чонның Катанов чылы тіп чарлаан полған. Андар піс конференция чӧпкебіс, ниме, піс Валентина Николаевна хада докладтар полғабыс, анзы правительствоның пасха кізілері полған. Катанов йылы, чізе чылы, да? И библиотеказа кіргебіс, ну, библиотеканың фотографиялары мында чох, ну, анда таперім, пазох, ага, анда флешкада, найдите, пожалуйста, закройте, анда. Ага, аны че. Ниме кӧріңер, Катанов материалы, Катанов фото, Катанов фото, Катанов фото полар кирек. Мында, может, мында пасхарах ниме. Ага, Катанов фото. Не, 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 анзы чох, мында ещё лекция. Так, Катанов материалы. Фотографияларында, ну, может быть, сейчас, подождите. Ага. Кассета, Катанов материалы. Так, ещё мында. Фотографияларда, вот мына программада мында. Так. Ниме, фотографиялар хайдағ нимедең обозначаются, интересно, значоктаң. Не Катанов. Не, вот, ну, может быть, и здесь, ну, не знаю, а чё? Ну, да, мында кӧмес пар тоже. Анда фотография нашли, третий слайд, по-моему. Ага. Мынзы, я, ол студенческий тустағы, анаң ниже, ниже, тігі, анда полған, ещё ниже. Так, мында. Вот пу ниме, мындағы экспозиция, Казанский университет, анда музей пар, исторический музей, называется музей истории отечествоведения. Вот анда специально мындағ пір ағаа посвящённый мындағ стенд пар. Мында кӧрчезер, аның сомнары пу алачых, я, ниме, Хакасияның мынаң апарған, суурған сомнар. Анаң пу шаманский нимелер, ниме. Орба? Я, орба чахлығ. Я, я, я. Паза алтында, вот аның тоғыстары, ещё полған анда Китайдаң ағылған вазалары. Олар, видимо, да, ага, ага. Ну и мында аның портреті. Мынзы уже ол нимеде, цензор полып тоғынчатхан. Ол цензор тоғызы ӱчӱн совет тузында аны царский служака, мындағ прай саңай хара сырдаң сырлап салғаннар аны. Анаң ары піс ӱгренчеткенде школада пастағызын, вот мин позым Николай Фёдорович Катановтың адын хакас тілі ӱгретчінің Ольга Георгиевнаның пір ле хати искем, и то урокта нимес, чарабыс полған чоохтирға. А ол чоохтап пирген андағ пістің, тіпче, хакас чонның мындағ улуғ пілістіг учёный полған. И хысхаҷахти чоохтап пирген, паза ниме чоохтабаан, чоохтирға чарабыс полған. Но сағыста сил парған, анаң андар, вот анда, ага, ниме, вот фотография. А ол выступление, ниме, Тюрксойдың анзы. А мынзы Тимур Давлетов, анда пу Ненашев, ниме, да, 12 чылдың. А мына библиотеказында, вот ортазында, вот директор библиотеки, ой, господи, забыла. Я, я, ол амғы директор. Валентина Николаевна, анзы кем, Салихов, Башкирияның представителі Россияда. Библиотеказында пу, ниме, пісті тоғыстарға хынығлабин позыдарға, 2 час, ниме, кӱлӱстерін тілеен, якобы секретарь апарыбысхан. Хотя договорённость была, что ол пісті библиотеказар тоғынарға позыдарлар, хотя бы чарым кӱнге позытпаан. Анаң 1 частың аразына піс Валентина Николаевнаң, хайдағ мин нимелерін кӧргем, хайдағ книгаларын, я, хайдағ хобырап аларға, маңзырап, маңзырап. Ну, анаң, ниме, тілем кізі олар чаратпинчалар. Анаң тузаланарға аның библиотеказы анда пілчезер, я, 1912 чылда Николай Фёдорович Катанов хайдар хызылған, и, ниме, 11 чылда хайдар кризисный тус ана полған, анаң 12 чылда ол библиотеказын Хильми Паша килгенде Турциязар садыбысхан. Мында сурығлар сых килче, ноға ол библиотеказын именно Турциязар садыбысхан. Ол аның пастағы библиотеказының чамдығы полған, прай нимес. Анда 9000-ға чағын книгалар паза материаллар. Ниме, ноға иди пол парған ол. Ниме, ол аны пастағызын Министерство просвещения заявлениеге айланған. Чоохтаан, минің хайдағ-да кӧп, ниме, Востоктаңар книгалар пар. И анда полған аның ещё рукописи, вывезенные нимедең, Китайдаң, манускрипты. Нинҷезін, анзын пілбинчебіс піс. И ол редкий манускрипттерді олар, ол пасча, минің библиотекам пістің, ниме, Россиядағы востоковедение азыр отделениеға ӱзе туза полар. Олар ағаа тӧстен, мынаң мындар востоковедение можно тилідерге. Значит, ахча ол 3000 че хайди-да паланы. Ну, ол, ниме, андағ ырахтаң ағылған нимелердең, конечно, пала пілген ол. Ол реальную цену назначил. А Министерство народного просвещения, олар отказались, пістің андағ ахча чоғыл. Анаң ол пасхан, обратился, нимезер, Ташкентскегі, ниме, университетсер. Анда востоковедческое отделение полған. Олар тоже отказ сабысхан. Иркутский генерал-губернаторға айланған. Ол тоже теен, пістің ахча чоғыл. Прайзы отказ сабысхан. Аның сағыс полған ол туста, ниме, Россиядаң парыбызарға, и, ниме, чылығ чирлерзер хазых хомай полыбысхан. Мында кафедра аспинчалар, перспектива чоғыл. Аннаңар аның парар сағызы полған. И андағ сағыстаң ол библиотеказын сат сыххан. А ол туста, ниме, вот мында фрагмент, аха. Турциядаң килген, ниме, премьер-министр, аның нимезі, посолы ис салтыр, ниме, хайдағ-да пай библиотека сатылча Катановтың востоковедтің. А ол туста Турциядағы учёныйлар аның адын уже пілҷеңнер. И анаң олар ӱр сағынмин, ӱс кӱннің аразына ящиктерге упаковать полып ал, 3500 тӧлебіс, апарыбысханнар. Ол пирген сатхан нимезін. И амғы туста пістің, ниме, ӱгредігліг кізілер сағынча, хайди аны нандыра садызып алҷаң. Мин, правда, прай кӧрерге маңнанмаам, но мындағ пір, так, пір ортазында, чамдығында аның пасха учёныйдың, ниме, книгалары. Я, оң хыринзар алдыра прай. Олар прай анда, ниме, инвентаризированы. Прай номерлар, прай анда. Хотя каталогын пірдее кӧзітпеен ол директор, ол таппаандыр аны, предыдущий директор полған ол, ниме, о, господи, забыла. И ол тоже анда конференцияда полған. Ол чоохтап пирген піске, ол докладта выступал, что ол составлять полған каталог, кстати, кем, Валентина Николаевна, ол списоктығ пар, улуғ учёныйларға, улуғ директорға аны копия ит пирген. Аның чох полтыр. Постарының даа анда. И анаң, ниме, пу кӧргенде анда, конечно, чарымы, ол прай дубликаты, нименің, изданиелердің, Россияда сыххан изданиелердің чарымы. Анда оригинальный, если даже они были, хаҷан даа ол, Николай Фёдорович 1912 чылдаң сығара санаңар, нинҷе чыл ирт парды, я, ол библиотекада. Мин сағынчам, вот как раз пу ӱзі редкий рукописьтары, аның же древнеперсидский, древнеарабский тіллердең полған рукопись, древнекитайский пу нимелердең. Только ол аны расшифровка ит пілҷең. А мин сағынчам, аны паза европейский анда востоковедтер. Мин сағынчам, аны кемге кирек, уже давно холға киріп алғаннар аны. А піди кӧргенде, олар, кстати, оларның даже ӱстӱндегі ящиктарда, ну, мин сала суртлап кӧргем ох, а аның рукописьтері мында хайраллабинча, пірее чирде аны тігі. А ол пірдее пілбинче. Ну, пілбинче полыбысхан, ну, пілбинче, пілбинче. Паза хайди тирзің. Ээзі кізі позы. Анаң мин ол нимелердең хазыланғам, хынығ книгалар пар, кӧбізі анда ағаа сыйлаан, авторский, ниме, надписьтер, кӧп-кӧп книга. Автографтығ книгалар кӧп. Ағаа сыйлаан. И автографтар пу, нименің, оғаа даа мындағ известный Россияда полған учёныйларның. Сағбасхан, нинҷе-де, вот андағ книгалар тоғасхан. Но оригиналлары пістің российский библиотекаларда пар. Оригиналлары пар. Анаң ары минің мындағ сағызым. Пастағызын пу Казаньдағы университеттегі паза анда архивте хайраллалчатхан пу фондтарды хайдар надо чахсы пурнада ӱгреніп аларға. Анаң, вот, анаң айғасчатхан кізі, анаң на пар ол Турциядағы нимелерді кӧр, тиңнестір, анда даа ла оңдай пазын сал полар, анда оңдай кӧрчем. Анаң пасха оңдай кӧрбинчем. Пурнада пістің нинҷе анаң пар, анаң ары мин хаҷан даа чоохтапчам, піске мындағ исследовательский, кӧп тіллер пілчеткен специалисттер кирек. Может, чииттер, хаҷан полза, ағаа сағысха тӱзірлер. Ноға даңар. Николай Фёдорович Катановтың, аның личный переписказынаңар архивтерде оғаа даа кӧп письмолар амға читіре істезілбеен чатчалар. Хайдағ архивтерде, анзын пазох целенаправленно тілирге кирек. И, ну, Валеевтің монографиязында кӧзіділіп, нинҷе аның письмолар пар пасха архивтерде, аның архивінде нимес. Ну, например, Ильминскийдің архивінде аның переписказы 10 азыр, пӱӱнгі тусха 10 азыр письмо чатчалды. Радловтың архивінде Санкт-Петербургта нинҷе-де письмо анда чатча. Нимеде, паза нинҷе ол кізілернең переписываться полған, пічік алысхан, я. Вот, олардың архивтерінде ол письмолар хайда-да хайралча. Ну, хайзы-да чіт парған, анзы пілдістіг. Паза пу нимедең, Будапешттегі учёныйларның, востоковедтернің нинҷе ол письмо алысхан. Немец тілінең, француз тілінең, англия тілінең, греческий тілдең, вот, оларды прай істезіп, пір хыринаң аны пілерге кирек. Анаң ары мин сағынчам, амғы туста андағ пӧгіннер турча, я. Мындағ, мин пір ле хати чоохтабаам анаң ары. Піске мындағ істесчең лаборатория кирек, или ол лаборатория пістің университетте поларға кирек, алай ба ХакНИИЯЛИ-да, ну, анзын чоохтазып аларға кирек. Не, анаң ары, нинҷе тіл пілчеткен кізі. Анаң ары читірге айланчам, Николай Фёдорович 100 азыр тіл пілген, 114 тіл и диалекттер, я, искебіс. И ол активный мындағ тілде аның полған, алтонҷы тіл. Аны пірееде мындағ вступительный комиссияларға, приёмный комиссияларға, пу тіл комиссиязынзар одырт салҷаңнар англия тілінең, франция тілінең, немец тілінең, греческий тілдең, хаҷан приёмный кампания полза. Ол даа, мин сағынчам, кӧзідім, я, хайдағ мындағ улуғ пілістіг пістің илбек оол полған. Анаң ары кӱстенерге кирек, піс мында хай пірее туста ікі-ӱс тілді дее чадап азып алчабыс, я. А амғы туста интернет хоостыра ӱгренер хайдағ-да кӧп, ниме, оңдайлар пар. А Николай Фёдорович ол аны пос кӱзінең кӱстеніп, чонның алнына нинҷе-нинҷе хати чӱгӱр, аның заявлениелерін хығырзаң, кӧрінче, нинҷе чонның алнына чӱгӱр, прай грамотный пазып, чонға полызығ итчең. Ну, мындағ ӧӧн сурығларың пар полза, сурыңар. Алена Николаевна. Ну, алғыс, Николай Фёдорович Катановтың нинҷе дее хығырза, нимелер истіп алдыбыс. Вот 2006 чылда, ол чуртаан турған 2006 чылда хыйға піскен. Анда школьный период, піс парғанда, анда дровосектор, ну, кӧрерге, ну, музейске. Пӱӱнгі кӱнде ол турғанның орнында пірее ниме пар ба? Анда уже, по-моему, хайдағ-да улуғ тур турча. Анда то ли жилой комплекс, то ли бизнес-центр, хайдағ-да андағ ниме турча. Анда уже давно ниме турча. А Казаньда пустовать поларға олар пирбестер, анда най кӧп ахча, ну, айланыс. Ну, турча, ну, на размер. Я, я, я. Анда ниме-де турча. Точно чоохтабас, мин піди кӧрзе салып, анда что турыс чоғыл, піди ле ырахтаң піди кӧрчем, анда тура турча. Даже чӱрегім ағырып паспаам андар. Чаа. И хайдағ чылда, мин, ниме, просто чем как бы, чоохтап пиріңер, хайдағ чылда сірерге Катановтың медалін, сірер, ниме, турғысхазар медаль, я, мындағы студенттер, мин сағынчам, пілген чоғыл. Клавдия Ивановна Султанбаева, ол Николай Фёдорович Катановтың медаліне турысхан кізі, мына сірернің алдыңарда турча аның медалі. Спасибо, Алена Николаевна, алғыс. 2014 чылда, 13 номер, 13, по-моему, я, 013 номер, Николай Фёдорович Катановтың медалін пиргеннер. Кем? Виктор Михайлович Зимин вручать. Правительство. Правительство, да. Хакасия. Я, Хакасия, Хакасия. А пістің Хакасияда ол пасха чирде чоғыл. Иң артыхтарның артыхтарына. Не, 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 Казань чоғыл, а? Иң артыхтарның артыхтарына. Ну, спасибо. Валеевке сірернің соонҷа пиргеннер. Ағаа пиргеннер. Пиргеннер. А, ну да. Пиргеннер. Валеевке. Аха, аха, аха. Марьяна. Сурығ минің. Аха, че. Мин хығыр полғам мында интернетте, кӧп парча Николай Фёдорович Катановтаңар. Анда пір кізі парча, хада тоғынған кізі, ну, хайди сағыстары хоостыра ӱлесчелер. Николай Фёдорович Катанов ол хаҷан даа таласпаҷаң, и хаҷан талас пасталза, че, ну, то есть кізі ниме тізе, че, ол позының, хайди тізе, сӧзінің, ниме, ну, хайди, ол хаҷан даа тимде полған, ниме, ну, мындағ агрессивный арах талас пасталза, че, чарасчаң, че, ол кізінің позының сӧзінең, отказ сын полҷаң ма андағ. То есть мог отказаться от своего мнения, лишь бы, ниме, ссора полбаан. То есть ол андағ кізі полған ма сынап, алай всё-таки ол. Чох, мин сағынчам, ол андағ ла кізі полбаан. Хотя вот смотрите, пір нимеде, татарларның пір нимезінде, мин статьяда, там, газетада, хайдағ пір кізі пасча. Вот, ол же нименің председателем был в одно время общества, ниме, не председателем, а анда полған общество трезвости. Общество трезвости, пример кӧзіт пирем, я. Общество трезвости, ол, ниме, ол ағаа кірібіскен. Анда олар, ниме, хайдағ-да издание полған, то ли еженедельный, то ли ежемесячный, анзын, ниме, журнал сығарҷаңнар, ежемесячный, вспомнила. И ол журналда главный редактор полған. Главный редактор. И вот, и ол піди пасчалар, я, вот воспоминаниеде. Ну, же, піс же тірі кізібіс. Хайда-да алҷаасха кір парчабыс, хайда-да кізее киртінчебіс иртіре. Анаң позыбыс ох хыялға кір парчабыс, я. И ол анда пір татарин пасча, ноға ол обществозар кірібіскен. А ол тіпче, мин аны пір чыл ӱзе изер кӧрчем тіпче. Пір татарин пасча. Аннаңар ол обществозар кірібіскен. Вот кӧріңер, хайдағ, вот ноға тіпчем мин. Сын ма ол, тай ма ол, я? Я, а вот аны, а піске ол кирек пол. Я. Вот сірерге кирек пол. Мағаа кирек чоғыл. Мағаа нимезі кирек? Кізінің иткен тоғызы, салтарлары. Ол чуртазын тооза хайдағ тоғыс титанический ит салған. Анзын мин, вот Казаньзар пар килзер, татарларнаң чоохтас ползар, анда сизінзер. Хайди ол туста тем более татарлар любой пасха кізі грамотный, постарынаң кӧмес кӧбірек пілчеткен кізіні уже сразу ниме, хыйа итіпчеңнер, потому что олар сағынчаңнар, ол олардың веразына киліспинче. Олардың прай на первом месте постарының вералары. Анаң ары мин сағынчам, анда уғаа даа сидік тустар полған, простое время полбаан. Не только кӧп вералығ кізілер, но ещё аймах пасха, не забывайте, ол сословное общество. Если син, пістің, ам, Совет Союзының халған по демократия оңдайынаң любой кізі высшее образование может алып аларға, я. Кӱстен только, позың кӱстен. А ол туста ограничение полған. 1900, пу революция соңына 7 чылда сняли ограничение поступления евреев в высшие учебные заведения более 5%. А про инородцев вообще речи не было. Олар вузха кір парзаң, оңдай чох полған, пайларның на палалары кір парҷаң. Вот ам сағыныңар, хайдағ кӱстең Николай Фёдорович позы кӱстен, пос ахчазына, ну, туғаннары полызып, хайди ол кӱстен кіріп алған, и хайди ӱгреніп алған. И аннаңар ол ӱгреніп алған кізі позының пілізін пілінҷең, позының кӱзін пілінҷең, и аннаңар ол нимені чідірбес ӱчӱн ол, и, кстати, хаҷан олар ӱгредіг кірзе, подписывали, ниме, бумагу, Министерство внутренних дел, ниме, пастырҷаң анда в обязательном порядке заявление о том, что обязуюсь не участвовать ни в каких политических организациях и общественных организациях и так далее. Раз стороны подписали, за вами негласный надзор полиции всегда. И аннаңар, если син только общественный нимеде, а кӧп же пістің кізі аның ӱчӱн сығар табысхан постаң. И известный кізілер тос полбааннар. И аның ӱчӱн ол ӱгреніп аларға кӱстен, ол аның, ниме, ол помнил об этом всегда, и даже хаҷан, да, мин газетада тоже хығырғам, мында пір кізі пасча, что Николай Фёдорович Катанов, ол, ниме, жандармерияға разведка итіп, прай ниме доносить полҷаң тіп пасчалар. Ну, сірер факттар кӧзіт пиріңер мағаа, архивный материалларда. Сірер анда хасталғазар, кӧргезер, я, или хайди полғазар. Иди пазарға даа надо кӧмес сағынарға. Проще же кізіні хара сыртын сырлапсарға. Факттар чоғыл. Ну, факттар чоғыл. Сурығлар паза. Че? Сурығлар нимес полза. Клавдия Ивановна, Николай Фёдоровичтің кино суурылған, фильм. Клавдия Ивановна анда суурылған. Клавдия Ивановна истіпче. Я, интернетте ол кино, фильм пар ба? Пар, пар. Пар, я. Чох, ол фильм чоғыл интернеттең. Ол, потому что ол, ниме, авторларның, иначе нарушение авторских прав будет, если олар аны, ниме, если ол сатып салғаннар аны. Оларның, олар аны сатханнар дисктарны. Ну, мағаа пір диск сыйлап пиргеннер, мин аны кӧзіткем. Ну, студенттер хынығ полза, киліңер, чоохтазыңар, мин время найду, сірерге университетте кӧзіт пирем. Минің пар ол. Я, минің ещё ікінҷі анда фильм, нимедең, Турциядаң алған библиотекадаң ары, ниме тілінең пар, башкир тілінең пар. Ой, да, башкир тілінең кем, Ахат Салихов мында представитель полды, нооза, ол сур салған позының кӱзінең кӱстеніп прямо. Ну, ол не профессиональный, но всё равно анда библиотекадаң илееде чоох пар пу библиотекадаң ары. Анда тоже пар. Ол, мин аны тоже хайди-да пиргем. А мағаа Наталья Николаевнадаң чӧптезерге кирек. Оригиналын ол хайдар-да таң кем-де хапарыбысхан, хайди ам копиязы пар, аны можно кӧріп аларға тоже. Вот, ниме. Паза пу чоохтирым килче, Кока Фировичнің уже ӱс фильм документальный сых парған же. И пастағы фильм ол, ниме, «Алыптың ізі», документальный. Ол фильмні прай, ниме, Хакасияда кӧзідерге ам даа кирек, ол анда кӧп хынығ ниме. Но, ниме, чоохтасхам Георгий Владимировичтең алнындағы чыл, пылтыр чоохтасхам. А, говорю, ол фильмнің, ниме, чолын істесчем теен, Министерство культурада хайда-да артыт салтырлар тіпче, нимезін, саба хранить полып, там ӧскенде, хайди полғанда, ол ленталарын прай артыт салтырлар. А ол оцифрованный фильм нимес. А ол же ниме, там, бобинада ол старый фильм же, советский тустағы. И пілбинчем, олар аны хайди восстанавливать поларлар, полбастар. И аның соонаң ещё ікі фильм оларның сыххан. Тоже мағат фильмнер, пірсі Турциядаң палғалыстығ, Ирина Фёдоровна хаҷан Турцияда чӧргенде. Хакасияда хайдағ істезіглер полчатхан, аннаңар тоже пар. Профессионал же. Ну, профессионал же, ну, ам анзы сағынчам оцифрованный уже полар. Халғанҷызын. Ну, конечно, режиссер, оператор, профессионал, и мында чох чоғыл. А, кӧрерге кирек. А пу фильмде пістің кӧмес ол художественный аралай полып парған анда, я. Но ам современный нимеге килістіре. Но анда ол фильмнің мин хай пірее чирлерін чараспинчам. А олар, видите, маңзырап, ниме, табырах ла время полған оларның. Анда ноймазынаң мин чараспинчам, я. Ам кӧріңер, пістің тадар культуразында же, хайди чоохтирға, анда Жанна Георгиевна ойнапча, ну, уже ушедшая из жизни, Ӱс ӱлдеге ӱгретче. А хаҷан ол, ниме, Салчах ипчіні кӧзітчең полза, піди кӧзітче. А тадарлар хаҷан даа іди кӧзітпеҷеңнер. А олар піди кӧзітпинчелер ісчеткен кізіні. Ам ол современный кізінің жесті. А мының алнындағы чон іди кӧзітпеҷең, олар ахсынза кӧзітчең. Ісчеткен кізіні. Анаң чоохтасхабыс піс. Я, ол, я, ол вот андағ, паза кӧмес анда олар, конечно, эпизодтарын алыстырыбысханнар. Особенно хаҷан почтазар килчеткенде чізе, Николай Фёдорович таа анда кем, Чаптыков ойнапчаң полза, Геннадий Чаптыков. Анда ол эпизод полған, уже хаҷан Николай Фёдорович наа ла килгенде Казаньзар. Аны кізі таныбинчатхан ещё. Аннаңар вот андағ эпизод пол парған. И аннаңар анда хынығ кӧп нимелер. Ну, мында тоже пасча. Ол хайди анекдоттарға кіріп парҷаң, хайди хынығ ниме чоохтап пирем палаларға тоже. Парижта 1900 чылда ол граница озаринзар парған. Наконец-то ағаа, ниме, разрешили университеттің мындағ научный командировка оңдайынаң чайғызын андар парарға. Ну, ещё и ипчізінге имненерге консультация кирек полған. И анаң, ниме, ам улицача парча, позының коллегазынаң Казаньдағы, ол, ниме, европейский сырайлығ, чуваш, по-моему, хада парчалар ам. Хада парчатханда, и тура пір парижанин пас киліп, саладаң Николай Фёдоровичке піди кӧзітіпче: «Chinese?» То есть китаец. Ну. Анаң Николай Фёдорович не растерялся. Идӧк салазын, нимезін, хонҷағынзар кӧзіт, «Siamese?» тіп отвечать пол пиртір. То есть, ну, сиамские близнецы, типа, видите, чтобы сиамские близнецы. Ӱзі пасха кізіні, анаң андағ, вот, чоохтапчам, андағ, ниме, кізілерге Николай Фёдорович хайдағ-да ответ полҷаң. Пір-ікі ле реакция полҷаң аның. Кізілерді іди пір-ікі ле ӱгретіпчең. Хайди, аннаңар мин ол, наверное, мындағ, мин сағынчам, ол политический сурығлардаң сынап ол анда таласпаҷаң, парыбысчаң. Хотя, опять-таки, смотрите, хайдағ. Перспектива же. Ну, конечно, анда перспектива. Это одно, а анаң хаҷан ол центр пол парғанда, 1907 чылда январь айдаң сығара, 1916 чылға июньға читіре тоғынған ол. Чатап ла позы полған ол тоғыстаң, аар тоғыстаң. Вот анда хайдағ-да, ниме, мындағ танығлығ ниме пар. Татарлар ноға ағаа хынмааннар, Николай Фёдорович. Олар же, ну, анда Габдулла Тукай ӱреен соонаң приписали, что якобы ол как цензор негативную реакцию дал, отзыв дал по Габдулла Тукайдың революционный стихтарына. А на самом деле ол аның уже ікінҷі изданиезі полған, а пастағы изданиезі уже, ниме, изданный полған, чон аразына чӧрген. А ікінҷі изданиезін хатабох рецензия тілепсінгенде Николай Фёдорович объективно пасча, ол документтерді, вот, хайди дее чоохтаңар, но мин пос харағымнаң хығырғам, пос холымда тутхам, аның почеркінең пазылып прай ол документтерді. Аннаңар мин тіпчем, ол аның, и хығырғам ещё аның хонҷыхтары хайди пасханнар. Донос чоғыл анда. Аның объективная реакция на произведение, перевод. И если спорный сурығ полза, всегда ол прикладывал туда, нимезер, докладной, хайди сейчас современный, начальнику. То есть он принимает решение, не цензор. Ол рекомендация пасча, засим оставляю право принять решение вам, ваше высокопреосвященство. Тогда слог какой у него вообще-то потрясающий. Политика сурығларында ол, я, ол, ниме, таласпаҷаң, таласпин пастырыпчаң, анзы полған. А ол андағ сурығлар университет. А мин чоохтаза, мин андағ ӱгредіг полған, потому что минің ууҷам, хайди чоохтапча, тоже ирі ирте чох хала парған. И иҷем чоохтапча, и пір хати тіпче, пір изірі килче, тың сон тудызарға. Ну, то есть, ниме, ол піди удурланмаан, піди тудыспаан, ол аны ниме че всякий раз, аның тіпче, пасчы кӧрінче, тіпче, ноға син удурланмаазың, тіпче. Так ур ле ол полча же, мин ноға ағаа кӧгем, тіпче. Ну, то есть, может, воспитание. Человек собственного достоинства, я, да, то есть, правильно. И чарир пу хозыға. Татарстаннаңар чоохтирбын, хысхаҷахти. То есть театрдаң чӧргес нимезер, пістің театр чӧрген нимезер, анда иртче тӱрк тіллернің театрларының фестивалі. Мин чоохтирым, хайди Катановха сидік полған анда. И парғаннар анда фестиваль иртче, анда харбасчалар, машина. Ну, сыйыхха машина сығарчалар. И финалда сых килген тувинец, ол театрдаң, и татарин. И тувинец ӱс хати татаринні тастаан. Чалғаҷылар пірдее кӧдірминчелер аның холын. Ну, потому что татарин нимес. Ол сағам анда, а ол туста уламох сидік полған, я. То есть, пӱӱн ол хала парған ниме. То есть, что татарлар, олар пасха чоннарда кӧмес нимес чілер, постарына кӧдір полар. Анаң ӱзінҷі хати уже тувинец, ну, хурун союзхан, мин тіпче харбаспаспын, и паспаспын, и татариннің холын кӧдіріскен. То есть, кӧріңер, то есть, предвзятое отношение ам даа пар ол. Пар, пар. Татарларда. То есть, ол прай чоннарда піди пар. А ол туста ол уламох, онҷа хати, наверное, ниме полған. Аннаңар Николай Фёдорович Катановха ікі-ӱс пасха пӧзік поларға кирек полған, чтоб позын, ниме, чтоб аны улуғлааннар. Че, алғыс, алғыс, Юрий. Аха. Хайди, орта замечание тӱсті. Хакас чонының аразынаң сыххан иң саблығ кізілернің пірсі Николай Фёдорович Катанов, аның генийін, анзынаңар Клавдия Ивановна нинҷе дебіске чоохтирҷых, я. И мин сағынчам, сірернің чииттернің мағаа сурығлар пока сыхпинча, я, пірее ниме сурзар Клавдия Ивановнаң, анаң ибзерін килзе, чырғанназар, ноға мыны сурбадым, ноға мыны сурбадым, я. Сағам андағ оңдай пар. Аннаңар Николай Фёдорович Катановтаңар сыннаң даа кӧп чоохтирға чарир, я. Пӱӱнгі кӱнге читіре пістің учёныйлар істезіглер иткені ам даа читкіҷең нимес. Ам даа сірернің тӧлге читір, сірернің соонда килген чииттерге читір, я. Аннаңар аны идерге кирек тіл пілчеткен кізілер, я. Николай Фёдорович Катановтың нинҷе-нинҷе пасха хыри сариларын істезерге чарир, я. Сірер мында кӧрчезер хайди аның наука саринаң, оларның чуртастығ сарин. Паза пу халых чонның чуртазынаң хайдағ нимелернең ол айғасхан, я, хайди хобби оңдайынаң андағ хайдағ кӧп полған, я. И піс прайзы чӱрегібісті чӧрерге кирекпіс, я, Николай Фёдорович Катановтың адын паза поғдархирға кирекпіс. Аннаңар піс аймах пасха чирлерзер наука конференцияларына чӧрзе, кӧп кізі испеен Хакасия хайдағ, а Катановтың адын прайзы пілчелер. Аннаңар мин Валихановтың юбилейіне Казахстанзар чӧргенде, миннең сурчалар, хайдаң килгезің, мин тіпчем, Хакасиядаң. Даже Казахстанда прайзы пілбинчелер Абаканны. Анаң тіпчелер, кемзер? Мин тіпчем, Катанов. О, Катанов! Анда пілчелер, кемнер хакастар, я. Аннаңар Катановтаңар нинҷе кӧп пілзер, ол син кӧп пос чонынаңар пілерзер, я. Аннаңар мин Клавдия Ивановнаны паза майыхтырбаспыстыр, я. Клавдия Ивановна тоғыс кӧп итче, Николай Фёдорович Катановтың адын кӧдірерінде, я. Пістің студенттернің аразында нимес, чон аразында, наукада тоғыстары кӧп аның, я. Аннаңар Клавдия Ивановна минің ӱгретчім. Ну. Я. И минің пастағы наука тоғызым, студент чылларында статьям пасхабыс Клавдия Ивановнаң хада. И Клавдия Ивановна пу ӱр ниместе педагогика наукаларының докторының диссертациязын турыстығ арачылабысхан, я. И 19 чылда пістің Россия Федерацияның ӱгредіг министерствозының приказ сых парған, аның тоғызын утвердить. Учёныйларға утвердить сӧс прямо хандыра истілче, я. Аннаңар чарадыңар, пӱӱн прай мында полған кізілернің адынаң, я, «Ине тілі» халых пірігізінің адынаң Клавдия Ивановнаға мындағ улуғ ниме сыйых ит пирерге, пу Игорь Леонидович Кызласов лекторийде полғанда ине тіліне пу книгаларын артыс парған. И пістің, ну, пос хынғаны сыйлизар теен, лекторийде араласхан кізілерге, я. И мында мындағ закладка Катановтың. И пістің ине тілінің мындағ чахайахтар. Паза пӱӱн пістің хада полған. А сірерге прайзына, пӱӱн килген кізілерге, пӱӱн чоохтазығ тикке ле парбазын. Полған на кізі хайдағ-да сағыс апарар, я. Аннаңар сірерге прайзына мындағ закладкалар. Николай Фёдорович Катановтың мында омазы, и мында Катановтаңар сӧстер. Илбек кізілер ниме, хайди паалааннар Катановты. Так, Зинаида Андреевна. Так, че. Николай Фёдоровичтің худуuna ирні ӧрче, аны пос чирінде улуғлапчалар, пілчелер, чахсы. Пу анда че узелок на память. Пӱӱнгі турыстығ апарчазар прайзына. Пӧзік сыйда алғыс ползын сірерге. Сірерге дее алғыс, хазыхлығ полаңар, мының мында хакас чоны ӧңнензін. Я, пістің чонның турыстығ апарчазар. Мындағ тирі, иди пілістіг. Ну, прайзына килген ӱчӱн улуғ алғыс. И мин сағынчам, хайдағ-да, я, тузалығ тоғазығ полды пӱӱн, я, прайзына тузалығ. Аннаңар алғыс, кил турыңар. Ам июнь, июль, август пістің лекторий чох полар, сентябрьда піс хатап хығырып сірерні. Алғыс ползын. Сірерге алғыс, алғыс прайзына. Найди пирбин, Марина.